Tisaro Chabari ni SPO bai constable bulai toklai wngmano twiwi SPO Babul Kanti Tripura no ongkhorwi rwjakha boni SPO ni wngwi. Mohai tabukno jotoni sai lachima swngsa nukjakha hasteo hwnwi salaima khwnajakha rwngjak sijakrokni khugo. Haste tong kosong lukurokni bagwi belai koktwma kaham. Haste haphangni chaitokmani bai sersi khaiwi talo rwjaknai October bai November talo ration mairung. 70 koti rang swbaiwi rwjaknai hasteni luku tong kosongrokno twi lomani bagwino o mairung hwnwi sakhaijakha. Hohom dodom khe palaijagwi tongo haste gwnangwi Biswakarma ter palaijagwi tongo bebak thaiono. Palaijagwi tongo hasteni kona begena o kami amchaio bebak thaiono nukjagwi tongo Biswakarma terni palaimung. Uttar Pradesh ni CM Yogi Adityanath ji phaiwi sok phaikha haste borok kathalo Santikani ashram khulok thani o. Khatung khaja khe lamsok kha haste montri bokhorok Doctor Manik Saha tei Santikani ni adokrok. Panisagarni bwrwi bwsa romphrejakmani twiwi khorang tisakha Panisagarni Muslim hodani borokrok usini thani o sanlaikha daktino sasti marnai hwnwi. Belai khairokma swngsa khe train bai khuwi khoroksa siklani yak chokha hwnwi koktwma tang salo.